Paso di gandola sui ala tibo maso bisa kita tampu apa dan tibo na hundu ibo kando sabui ini tasera papa biya datangi denai menguatkannya nan burua usala kita sabui nanelo saja kita kato kana bulia na asanang kiro-kiro nekarusa gunung dek kabui lari larura ditinggalkan bapisa bayi samantaro jalan dulu nan jawab yang sama elo tujuannya sama so dijalankanlah mari kita sama membimbing pangana buah mamisangannya Paso di gandola sui ala tibo maso bisa kita tampu apa dan tibo na hundu ibo kando sabui ini tasera papa biya datangi denai menguatkannya nan burua usala kita sabui nanelo saja kita kato kana bulia na asanang kiro-kiro nekarusa gunung dek kabui lari larura ditinggalkan bapisa